En esta oportunidad les voy a hablar acerca del quinto par craneal, que es el nervio trigémino. El nervio trigémino emerge de la parte lateral del puente mediante dos raíces, una motora y otra sensitiva. Este nervio es, por tanto, mixto o sensitivo motor. Por una parte estimula los músculos masticadores y por otra proporciona sensibilidad a la cara, a la órbita, a las cavidades nasales y a la cavidad bucal. Entre sus funciones tenemos a ASG, que es aferente sensitiva general, y a EVE, que es eferente visceral especial. Origen real. El origen sensitivo. Las fibras nerviosas nacen del ganglio trigeminal o del trigémino. El ganglio trigeminal es una masa nerviosa de forma semilunar, aplanada de superior a inferior, que se sitúa en la parte anterior de la cara anterosuperior de la porción petrosa del hueso temporal. Está contenido en una cavidad que es la cavidad trigeminal, que resulta de un desdoblamiento de la dura madre. Se reconocen en él dos caras, dos bordes y dos extremos. La cara superior, que está adherida muy fuertemente a la hoja de la dura madre y la recubre, y la cara inferior, que está cruzada por la raíz motora del nervio trigémino y se relaciona con la impresión trigeminal excavada en la cara anterosuperior de la porción petrosa del hueso temporal. Está también en relación con los nervios petrosos mayor, menor y profundo, que discurren en el espesor de la lámina fibrosa que cubre la superficie ósea. En la porción petrosa del hueso temporal e inferiormente al ganglio pasa la arteria carótida interna. El borde posteromedial es cóncavo y está en continuidad con la raíz sensitiva del nervio trigémino. El borde anterolateral es convexo y da origen a tres ramos del nervio trigémino que son de anterior a posterior, los nervios oftálmico, maxilar y mandibular. El extremo anterior tiene continuidad con el extremo posterior del seno cavernoso y está relacionado con el plexo simpático carótido interno mediante algunos delgados filetes comunicantes. Finalmente, el extremo posterior corresponde al borde posterior del origen del nervio mandibular. El ganglio trigeminal, al igual que todos los otros ganglios que se encuentran en el trayecto de los nervios craneales mixtos, tiene la misma estructura que los ganglios espinales. Está formado por células cuya prolongación se divide en forma de una T. Una de sus ramas es periférica y se convierte en una fibra de uno de los nervios sensitivos del nervio trigémino. La otra es central y constituye una fibra de la raíz sensitiva. Esta raíz penetra en el puente y termina en una larga columna gris bulbopontina, denominada núcleo espinal del nervio trigémino, que prolonga en el bulbo y en el puente la cabeza del asta posterior de la sustancia gris medular. El origen motor. Las fibras motoras nacen de células de dos núcleos masticadores, que es el núcleo principal y está situado en la formación reticular gris del puente, y el núcleo accesorio, que se localiza superiormente al precedente en el mesencéfalo, mientras que el origen aparente, las dos raíces emergen del puente en límite entre su cara inferior y los pedúnculos cerebelosos medios. La raíz motora, mucho más pequeña que la raíz sensitiva, emergen del sistema nervioso central medialmente a la raíz sensitiva, cerca del borde superior a esta. Entre sus ramos tenemos que el nervio trigémino se compone de tres ramos principales, que son los nervios oftálmico, maxilar y mandibular. El nervio oftálmico es sensitivo y nace de la porción anteromedial del ganglio trigeminal. Trayecto y relaciones. Se dirige anterior y un poco superiormente en el espesor de la pared lateral del seno cavernoso,
hasta el extremo anterior del seno, donde se divide en ramos terminales. El nervio oftálmico es principio se sitúa inferiormente al nervio troclear y al nervio oculomotor. A causa de su dirección oblicua ascendente, alcanza pronto el nervio troclear y se coloca lateral a este. Después los dos cruzan la cara lateral del nervio oculomotor y pasan superiormente a dicho nervio. En su distribución, el nervio oftálmico proporciona filetes comunicantes al plexo carotidio interno, al nervio troclear y al nervio oculomotor, y ramos colaterales meningios, uno de ellos denominado ramo tentorial, que es el nervio recurrente de Arnold, y se incurva en dirección posterior, cruza el nervio troclear al cual se adhiere o bien lo perfora y se distribuye por la tienda del cerebelo. En el extremo anterior del seno cavernoso, el nervio oftálmico se divide en tres ramos terminales: el medial, que es el nervio nasociliar; el medio se denomina nervio frontal; el lateral recibe el nombre de nervio lagrimal. Después tenemos a lo que es el nervio maxilar, que al igual que el nervio oftálmico es exclusivamente sensitivo y se desprende del borde anterolateral del ganglio trigeminal lateralmente al nervio oftálmico. Su trayecto: desde su origen, el nervio maxilar se dirige anteriormente y atraviesa el agujero redondo y penetra en el trasfondo de la fosa infratemporal. En esta cavidad el nervio sigue una dirección oblicua anterior, inferior y lateral. Sale así del trasfondo para entrar a la fosa infratemporal y alcanza el extremo posterior del surco infraorbitario. El nervio maxilar cambia entonces por segunda vez de dirección y se introduce en el surco infraorbitario, después en el conducto infraorbitario y desemboca en la fosa canina por el agujero infraorbitario. Debido a estas acodaduras, el nervio maxilar sigue en su conjunto un trayecto en bayoneta. Sus relaciones: en el cráneo, el nervio maxilar pasa por un desdoblamiento de la dura madre a lo largo y lateralmente a la pared inferior del seno cavernoso. En el trasfondo de la fosa infratemporal y en esta fosa, el nervio está situado en la parte superior de la cavidad y pasa superiormente a la arteria maxilar y superior y lateralmente al ganglio pterigopalatino, que está conectado a este ganglio por medio del pterigopalatino. En el surco y en el conducto infraorbitario, el nervio maxilar adopta el nombre de nervio infraorbitario y va acompañado por la arteria del mismo nombre, que primero es lateral, después inferior y a continuación medial al nervio. Una lámina de desdoblamiento del periósteo que cubre el surco infraorbitario separa el nervio de la órbita. La pared inferior del surco y del conducto es muy delgada y lo separa del seno maxilar. Y por último tenemos al nervio mandibular. El nervio mandibular es sensitivo motor y es el resultado de la reunión de dos raíces: una gruesa raíz sensitiva que nace del borde anterolateral del ganglio trigeminal posteriormente al maxilar, y una pequeña raíz motora inferior a la precedente, que es la raíz motora del nervio trigémino. El trayecto y relaciones: las raíces sensitivas y motoras del nervio mandibular se dirigen inferior y lateralmente en un desdoblamiento de la dura madre individual para cada una de ellas, que es la raíz motora, y se introducen en el agujero oval donde las dos raíces independientes llegan a unirse. En el agujero oval, el nervio mandibular está en relación con la rama accesoria de la arteria meningia, que se sitúa posterior y lateralmente al nervio. Algunos milímetros inferiormente a este orificio, el nervio se divide en dos troncos terminales, uno anterior y otro posterior. En este corto trayecto extracraneal, el nervio mandibular se sitúa en la fosa infratemporal lateralmente a la fascia interpterigoidea y medialmente al músculo pterigoideo lateral y a la fascia pterigotemporomandibular. En su cara medial se encuentra el ganglio óptico, al que está estrechamente unido. Después tenemos
lo que es el territorio funcional del nervio mandibular. El nervio mandibular conduce los influjos sensitivos percibidos en la piel de la región temporal, de la mejilla y del mentón. Sus ramos profundos reciben la sensibilidad de la mucosa bucal, de la cara interna de la mejilla, de las encías, del labio inferior, de la región anterior de la lengua, de los dientes inferiores y de la mandíbula. Conduce las fibras sensitivas incluidas en el nervio intermedio para la sensibilidad gustativa del vértice y los bordes de la lengua, que proporciona la inervación proprioceptiva a los músculos de la mímica. Sus ramos intracraneales inervan las meninges del territorio de la fosa cerebral media correspondiente a la arteria cerebral media. El nervio mandibular es el nervio masticador, ya que inerva los músculos que cumplen esta función. Por otra parte, induce la contracción de los músculos tensor del vero del paladar, tensor del tímpano miloideo y vientre anterior del músculo digástrico, que conduce las fibras vegetativas secretoras para la parótida, aportadas por el nervio glosofaringeo, y para la glándula submandibular y sublingual, que están aportadas por el sistema secretor del nervio facial. Y por último tendríamos a lo que es la sensibilidad de la cara, en donde los territorios cutáneos de la cara están inervados casi en su totalidad por los ramos sensitivos del nervio trigémino. El territorio del nervio oftálmico y sus ramos colaterales se extienden por la región de la frente y de la mitad anterior del cuero cabelludo, la región del párpado superior y del dorso de la nariz hasta el vértice, dejando a un lado las de la nariz y las narinas. Inervan también en profundidad la parte anterior de la cavidad nasal y los senos, así como el globo ocular. El nervio maxilar conduce las sensaciones cutáneas percibidas en la parte anterior de la sien, en la región cigomática, es decir, en el pómulo, y en una parte del párpado inferior del ala de la nariz y del labio superior hasta la comisura labial. En profundidad, su territorio se extiende por la parte posterior de las cavidades nasales, la bóveda palatina, el velo del paladar, las encías y los dientes del maxilar. El territorio del nervio mandibular se extiende en altura hasta el nivel del nervio maxilar y se superpone en líneas generales a la mandíbula subyacente, excepto en la región del ángulo de la mandíbula, que recibe su inervación superficial del plexo cervical superficial. Y posteriormente el territorio del nervio mandibular está limitado tanto en la región temporal como en la nuca por el territorio del segundo nervio cervical. En resumen, su inervación sensitiva comprende la región temporal, el trago, el lobulillo de la oreja, la mejilla, el labio inferior y el mentón. En profundidad, el nervio mandibular inerva la mucosa de la mejilla, las encías y dientes inferiores y una parte de la lengua.